Me pēhea e oti pai ai i ngā rōpū e rima o Tāmaki Makaurau e kōkiri ana i te kaupapa Whānau Ora, mēnā e poroa ana wā rātou pūtea mō taua kaupapa e Te Manatū Whakahiato Ora? Koirā te pātai a te kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori, a Pita Sharples. I hiahia mātou o Te Karere ki te kōrero ki ngā rōpū e rima i te rā nei, engari hei tā tā mātou karere a Pōtaka Maipi, kāre rātou mō te kōrero mai. Ko Turuki tētahi ratonga hauora mō ngā wāhine pēpi me ō rātou whānau, engari he toki kei runga i tētahi o ā rātou hōtaka whānau. Hei te māngai tōrangapū o te rohe, engari mō tēnā. I tōna tikanga kia hui tahi au ki te tumuaki o Turuki, i roto ahau i tō rātou whare e tatari ana ki a ia, engari i te mutunga ake ka mea mai te kaitiaki kāore ia mō te puta mai ki te kōrero. Nō reira i haere atu ai mātou ki te Ratonga Hauora o Papakura. Koia tētahi atu o ngā kaikirimana e ai ki a Peter Sharples, ka poroa tana pūtea e te Manatū Whakahiato Ora. Kāhore te tumuaki o Papakura a Tony Kake e hiahia ana ki te kōrero ki a mātou i mua i tana kōrero ki tana poari. Hoi, hei tāna, he rite tā rātou noho ki tā Turuki, ka whakaitia tā rātou pūtea. Hei tā Tākuta Sharples, ki tana rongo, ka poroa ngā kirimana a ngā ratonga i te rangi nei. E meatia ana ka poroa hoki te kirimana o te uepu o Waipareira. Hei tā Sharples i whakarerekēhia ā rātou hōtaka ina noa nei, ā, kei te whakatutuki tonu rātou i ngā whāinga a te Manatū. Pōtaka Maipi, Te Karere. Kei tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara te kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori, otirā te Minita hoki i ngā take Māori a Pita Sharples e tatari mai ana. Tēnā koe e te Minita. Kia ora Scotty, He tēnā aha koe. te take i wahangu mai ai ngā rōpū Whānau Ora e rima ki te hunga pāpāho i te rā nei, e mōhio ana koe? Kahore, kahore, ko taku pirangi kia kōrero rātou a rātou kōrero e pā ana ki tēnei kaupapa. Hei whakatairangatanga mā mātou, nē rā. Kua, kua kōrero rānei koe ki a Paula Bennett mō ēnei māharahara ōu? Karanga kia kōrero kanohi ki te kanohi, engari kua oti kē te tuhi reta ki a ia, ā, kia whakamāramatia mai te whakatau a tana tari, ā, kia whaka, Tu aukatingia te pūtea ki a rātou i tēnei kaupapa a Family Start. Ā, engari ka rano kia utua mai taku reta. He aha ō tohutohu ki ngā rōpū Whānau Ora ināianei? Taku kore ki a rātou, kia kaha tonu ki te mahi. Ā, ka rano kia whakapau te pūtea mō tēnei ki, tae atu ki te mutunga a Pipiri, a June, ka, ka kati te pūtea. Nā reira, mahi tonu, ā, āwhina koutou i a koutou ēnei momo rōpū, ā, kei konei mātou e tautoko ana i a rātou, kia kimi te whakahokinga o te pūtea ki a rātou. He pēhea ngā whakaaro o Tariana Tūria, Minita Tuarua i te Manatū Whakahiato Ora ki tēnei take? He mana tōna ki te whakarerekē i tēnei whakatau kia poroa te pūtea ki a Whānau Ora? Ko au te mea kai rō pāremata i tēnei rangi, kāre anō kia kōrero ki a Tāriana i tēnei rangi, e tika tāu pātai, ā, me kōrero ākuanei ka kōrero tahi māua ki tēnā kaupapa. Me kōrero tāua mō ngā pāmu Craifer i aianei e te Minita, kua kōrero rānei te Kāwanatanga ki a koe e pā ana ki ō rātou hiahia mō ngā pāmu nei, i runga anō hoki i te mōhio nō tērā wiki te pūrongo tuarua a te Tari Whakangao Tāwāhi i tae atu ai ki a rātou? Kāore, kāore, kāore rātou e kōrero ki a mātou o te Pāti Māori. Engari kua oti kē te tuhi reta ki te Minita mō te take putea, ki te, ki a ia, kia whakarerekētia te, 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 te ture mō te hoko whenua ki, ki ngā tangata o tāwāhi. Te aho nei, he maha ngā reta kua tuhia e koe i tēnei, i tēnei wiki, e te Minita tētahi ki te Manatū Whakahiato Ora, ki a Paula Bennett tētahi, ki a John Key me te Kāwanatanga. Hei tā te hunga wero i te hoko, i te hokotanga atu o ngā pāmu Craifer, kāre e kore ka tohe tonu te Kāwanatanga ki te hoko atu i ngā pāmu nei. Ka pēhea ō whakaaro inā eke ki tērā āhuatanga, ki tērā karangatanga, arā, ka hoko tonu te Kāwanatanga i ngā pāmu, ki ngā Hainamana? Kei a rātou te nama kia pāhi tēnei ture, engari kāore mātou e whakaae. Kia mau tonu te rangatiratanga i runga ake o ā tātou whenua ki a tātou e noho ana i Aotearoa nei. Mehemea kei te pirangi rātou ki te hoko pāmu, haramai ki konei hoko noho ai, noho ai hei kiwi i runga i a rātou pāmu. Kei hea mai he kupu kōrero i tua atu i tēnā, he whakakōpani ake i tā tāua kōrero i tēnei rā e te Minita, tēnā rā koe. Kia ora, kia ora Scotty.